charge de la célébration de l'anniversaire de la force policière, 251e anniversaire. Et on a choisi le thème de road safety pour la journée d'aujourd'hui. Ce qu'on a fait, on a demandé la participation de Road Safety Unit, de Crime Prevention Unit, Family Protection Unit et TMRSU également. Là, on est en train de faire des causeries, passer des films pour comme si conscientiser les gens. Les habitants de la localité, comme vous voyez, ils sont en grand nombre. Ils ont répondu positivement à notre appel. Et on a les officiers de la Family Protection Unit également qui sont là pour faire des distributions des pamphlets et tout. Nou bann ofisie du ministère des Infrastructures publiques, le Traffic Management et Road Safety Unit, nou vinn la ce matin pou inculquer la sécurité routière aux enfants. Nou bizin kree enn kiltir de sekirite, parski malerezman, kouma nou kone, ena boukou aksidan, ena boukou de blese sur nou rout. Donk, li inportan ki nou fer sa sansibilizasion la, e sirtou nou edik zot, fer zot gagn sa kiltir la, bann skills ki bizin pou kapav servi larout an tout sekirite. Parski kan nou koz aksidan, aksidan arive a tou nivo, ke se swa adilt, adolesan, anfan, nou tou. Donk, si bann zanfan pe fini konn bann nosion de baz sekirite routier de mintnan, zot vinn bann meyer, biensir, bann meyer izaze de larout kan zot vinn pli gran. E sirtou, kan zanfan pe aprann sekirite routier, nou panse zanfan la li kapav inkilke sa a so paran e transfer sa konesans la a so paran. Donk, dan sa fason la, nou panse ki boukou aksidan pou kapav diminie. E osi, le minister pe met boukou lanfaz lor edikasion a tou nivo. Ke se swa dan lezekol, isi mem nou la se matin, nou al dan bann antrepriz. Me seki inportan, se ke edikasion, se labaz mem. Si nou pe anvi kree sa kiltir de sekirite la dan lepei, se atraver sa ki nou panse, fermeman panse ki boukou aksidan pou diminie.